Kullu bani Adam, hayina mwanadamu hazalwa Isilamu, ye nafusi yahahe Isilamu. Hadzubisiziwa ze ndjema ne zembi ho rohoni, ye usante ze ndjema ne zembi, sha mbabahe ngudjo hamdundzu twabiya mbi, hadja hamdundzu ukafiri, hadja hamdundzu ndziya ndrwadji, hayizo Mnyezi Mungu hamba, وقد خاب من دساها. E kahide, kahide, e ola yamenye roho yahahe, yayidundziza mbi, yayidundziza unafiki, yayidundziza twabiya mbi, yayidundziza ndrongo mbi, وقد خاب من دساها. Yo nde mana pvokao tsibakisha na aya mbili ngaridjo uzitafsiri, ridjo uziya, il reste deux versets, ili ridjo utimize sura, ritowe Fatiha, lazima ritimize. Ntsoishele harimwa wandru, mengoni mwa wandru waka usante namna waka ulekeza ze roho zahawo. Imamu Shafi'i wo imamu wahatru. Wo harimwa madhhabi Shafi'i, ndo sha Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i. Pvanu wandru wotsodo djitina fidjo. Sha pvanu eka umwise Imamu Shafi'i, wandru kwatsu mdjuwa, nde problème. Basi Imamu Shafi'i, pvo yaka hufa ngo harimwa she itranda, imamu wa kamili, Imamu Shafi'i, halala ngufu ngo harimwa she itranda, Imamu Shafi'i, wo imamu wa kamili, Imamu Shafi'i, ha? Basi pvo yaka hufa handiso lila, isho wandru walekeza ze roho wazihosa. Imamu Shafi'i hamba ukana, hamba أصبحت للأصدقاء مفارقة. أصبحت للأحباب مفارقة. ولكأس المنية شاربة. أروعي, Imamu Shafi'i ngulilo hamba ntsudjuwa, hamba ngamdjo ka hufa tsi hale pvanu. Ngamrontso wandzani wangu. Ngamsikitiho, ba ntsudjuwa iho nendawo, eba pvanu e roho yangu ngendo mbepvoni au ngendo mroni. Hashemeza, hamba ye roho, eba pvanu izo wafanya hufanya za undja mbepvoni nidjibiwe, au pvanu ngondo mroni nilile. Uwo Imamu Shafi'i, ngufo, ngulilo, ngutsorongoze roho yahe, ngwambo ye roho, ye nafusi, ye pvanu hunipveha ndahu. Nafusi, tsi ndrongo djangu nafusi. Nafusi nu grave, nguziswe nafusi, ye nafusi, ruhi, ye roho, e pvanu izo wafanya za uka nidjibiwe zahenda mbepvoni, au roho hufanya za uka mdru ngondo mroni mdru asikitihe yalile. Uwo Imamu Shafi'i. Hayizo, yo nde mana pvokao ye aya yinu, قد أفلح من زكاها. Ndo likao hasahara hatsa ye roho yahahe ne ze mbwade za roho, hatowa udjewiri, unafiki, udjibuwa, udharau, na izo piya harahatse roho, uwo nde idjo ka unalifu saada, nde idjo ka uganye. Sha wola yayimenya, yarenga ze mbwade izo yazitriya, وقد خاب من دساها, hali hasara hangamiya e yayimenya. Ye mdru yarenga udjewiri, yarenda uke roho yahe mdjewiri, na madharau, na udharau wandru, na udjewiri. Uladisa, mdru pvoko e roho yahe, nde ze mbwade izo. Hayina ulona ze mbwade izo, uwo hangamiya. Na we problème wa Komoro wendji, astaghfirullah azim. Tu vas trouver beaucoup de Comoriens avec ces maladies. Ika udo andza wangaliye wa Komoro wendji ze mbwade zahawo nde ze mbwade za roho. Ze mbwade za roho izo nde ze mbwade walo nazo. خاب من دساها, wamenye roho. Ika udo andza wangaliye, c'est vrai, c'est pas tout, mais beaucoup. Ika udo andza wangaliye wendji, ze roho zahawo wazimenye, ze mbwade walo nazo nde ze roho, nde ze roho. C'est vrai, c'est pas vrai. Yaani udo andza wangaliye roho mbi. Nde lo mo roho, nde roho mbi. Ngona, hata eka mdru aishiye bani hahe ngumano ne mdrumshe pvo masihu ngwanganao, pvala mdru djibiwa. Mdru adja pvo tasa adja kaza publicité ho mrani, apvo ilo taarifa habari yaka mdru ngwambiyo wandru. Oh, e urende, ah, wala kwadjasi uha djana. E warende, ula katsu mwandza. Ayi, c'est vrai. Ula katsu mwandza hata, oh, no, wala, apvo ndrongo kamili mdru adjibiwa. Apvo bani haya mana one mdrumme, au ya mana one mdrumshe, eka isha ka mdru adungwa hazini. Apvo mdru djibiwa kata, roho mbi, ze mbwade mbi. Zilo no wa Komori nde aya yinu wade unu. قد خاب من دساها. Ndo wandru watsingo renge roho yinu wayimenye. Watsingo menye roho, wayitriya ze mbwade zinu. Yaani roho mbi idjaya, na ujalousie, na uroho mbi, na uadui, na ufitina, na unafiki. Ze roho zimenyeha zindjiya nkutsu. Ze roho zimenyeha zindjiya nkutsu. Mdru djibiwa kaishoke mwananya adungwa hazini. Ari fulani katsina mbahazi, pvala mdru djibiwa. Ari fulani katsina dja, mdru djibiwa. Ari fulani hatolwa hazi, mdru djibiwa. Fulani apvo he makartasi, mdru djibiwa. Ari fulani ya mdrumshe mdungu. Ari fulani mdrumme mdungu. Apvo mdru djibiwa hata. Mdru amba, tsizamba, tsizamba. Pvala ila ndrongo kamili, pvala e roho yahe, yaani, قد خاب من دساها. Hayimenye. Roho mbi ye roho itsomenyeha, subhanallah, لا حول ولا قوة إلا بالله. Mwenyezi Mungu hweleza, وقد خاب من دساها. Mwenyezi Mungu hweleza, ili ritimizie aya, ritimizie verset. Mwenyezi Mungu hamba, وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. Wakadhibisha ye kaumu Thamudu, كذبت ثمود بطغواها, wakadhibisha, wamba waharaya Mtrume Swalih, ho upotefu wahao, بطغواها, ndo upotefu wahe kaumu Thamud. كذبت ثمود. Ye kaumu Thamud waharaya, wamba ndrabo, wakadhibisha, waharaya ze ndrongoo za Mtrume Swalih, بطغواها, ho upotefu wahao. Yaani, ye kaumu iyo wangamia, wapotea. إذ انبعث أشقاها, ndo wakati wapveha ye mwi harimwao, yado hambwa Kudar ibn Salif, au Uhaymiru Thamud. Ngapvo hadisi yamba yahambwa Uhaymiru Thamud, wasamba le dzina yahambwa Kudaru ibn Salif, wo mndru yaka msubuti, bandit, yeka ri mndru, hakana ma notable, wandru wamdjuwa wakamhimilia, izo yamba ndizo, kapvatsu djwamba tsi djau, hakana ma notable na famille nkuu, izo akofanya wandru wamdjuwa tso daza, be shwa ngupvo mdji sheo, na izo ngizo hata pvasa wandru wa mada wanu, wandru wanu, ndo yambwa إذ انبعث أشقاها. Ye aya yinu ngiyo na wandru wendji pvasa, أشقاها, ndo wayo harimwa o wandru, wandru wa mdji, haina mdji pvotsoko wandru wawo hambwa إذ انبعث أشقاها, wapveha ye mwi harimwao, sha pvo yaka mwi, hakana wandru wamhimilia, hakana mabandit wahahe, hakana ma notable mdjini, hakana wadjomba hahe wa mdji, wako urongowa zerengwa, ma notable waho, ye famille yahahe ndizo, yeka hatwe mvinyo hahe kapvatsu djwamba tsi djau, yeka tsodja hadeye wandru wa mdji kapvatsu djwamba tsi djau, ngutsodjo dja bangweni yadje yalahuwe wandru wa mdji pia, izo ngizo hata pvasa ho midjini. C'est vrai ou c'est pas vrai? O wandru wanu ngwao kwatsi harimwa aya yinu, إذ انبعث أشقاها. Ngwao kwatsi. O wandru wa Kudar ibn Salif. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ngwao kwatsi, ambeze kweli. Mratsike mhara, bari bakisha na 3 minutes basi ndeza baki. Il reste 3 minutes. 3 minutes ndeza baki. Ikwela undra, wandru ngwao, yaani, wandru pia wakaurelea ye ngamia, wakaurelea ye shamo, kwatsu subuti, waitabisha, tsimwambia ne kiswa iyo, ntswandza nredjeze, sha tsi sa tsimtolea ne kiswa yahe kaumu Swalih, ntswandza nredjeze, sa mtsungo fanya mna bref mtiti wa 1 seconde, ye ukana, tsimwambia nuka, iyo ngamia yaroha harimwa upando, harimwa bwe, mlima, swakhra, ilo bwe, vwa bwe, vwa pierre grande, ya bwe, pierre bole, pvwaka mlima na bwe, ye ngamia yo iroha pvo hari yapvo, ngamia yaka nkuu, ngamia ya miujuza, ngamia Mngu yatso yiumba, kaidjazalwa, ye ngamia iyo kaidjazalwa ni mbaba, kaidjazalwa ni ngamia hama ndiyo, sha iyo ngamia Mngu yatso yiumba direct, yaitowa pvo hari mwe le bwe ilo, harimwa tera, wandru wakauona, ye ngamia iyo idja nkuu, ye ngamia iyo ikana miujuza, yikautowa dziwa, wandru wa mdji wahinwa, ye she isima sha madji, wambilwa ezi nyama zende zahanwe usiku dzima, usiku dzima ngamia iyo yinwe, watsike udjo tabishe ngamia iyo, ba iyo ngamia ya miujuza, iyo ngamia ya miracle, wandru wa mdji wakauyenga Mtrume Yunus Swalih, sha kapvatsi ya subuti yatsengelea ye ngamia iyo, Mnyezi Mungu amba, إذ انبعث أشقاها, wapveha ye mwi harimwao, wola yadjishinda, yadjishinda ye roho, yaono ka pvala ngena ndrongo zahahe ba ngutso lahuwa wandru, pvala ngono ka ngena ndrongo zahahe ba yetso hima hadeya wo mdji kamili, yetso hima hapva wo mdji sheo, yetso hima haho mtiti ni wo mdji, wandru ngwao watapvasa إذ انبعث أشقاها, Mngu narihifadhwi no wandru walaaniwa wao, o wandru Mngu yawalaani, yawarenda ukana ndo wayi harimwa wo mdji, ndo wayi harimwa ye ntsi, ndo wayi harimwa wo mraya, ndo wayi ho malahoni, ngodjo parisa te malaho ngapvo wa mndru ho dahoni, pvoko hazahe, hadjirende ukaye katsura mndru ho dahoni, katsina ya mrawo, katsina djo mwishiliya, izo adjo fanya ndizo, kapvatsu djwamba tsi djau, ngudjo bala wana washe adje nao ho dahoni, yedjo rongowa ngudjo mdeya, yedjo rongowa ngudjo mrendaje, ngudjo mlaza na mwana mmahe, yaani wandru ngwao ngapvo wanawashe wadjo fanya zindrongo zo malahoni pvao, na wanaume wazifanyao, إذ انبعث أشقاها, wadjirende nda wala wayi hama ndo yi Kidar bin Salif, wadjirende wandru wayi wao, ngudjo baliya mvinyo wadjo dahoni, mndru yambe ipvanu mvinyo yinu, ngudjo amba ishiya nlawe, haina mndru nge libre, yabale mwanamme yadje, mwanamme wola ishiya nlawe, sha ke tsidjiso pour toi, ngudjo diso towa shifarantsa sha ndrini, sha ke tsidji ndopvi, na sha ke pour tout, na tsidji ndopvi, yandiso towa tsidji sha ke pour soi, na sha ke pour tout, na tsidji ndopvi, yantowe sha haidjane, ipvanu zinu, ipvanu ngondo yihuba kata minuit, ngudjo dahoni, basi ngudjo amba ishiya pvanu ngami tsidji ndopvi, pvanu ngami na 20 ans, ngami na 50 ans, ngudjo endza hata 2 heures du matin, djo dahoni, izo adjo fanya ndizo, hadjirende mbaha uka katsura mndru, izo adjo fanya ndizo, Mnyezi Mungu amba, إذ انبعث أشقاها, basi wala wandru wahe kaumu Thamud, Thamud, wapveha ye muyi harimwawo, woyi Uhaimiru Thamud, au rambe dzina djindrwadje litsohirwa Qudar ibn Salif, hende, Mnyezi Mungu hamba إذ انبعث أشقاها، فكذبوه, wakadhibisha Mtrume Swalih, waharaya Mtrume Swalih, waharaya zila wambiwa, uka watsitabishe ye ngamia ila, watsitabishe ye shamo ila, فعقروها, wauwa ila ngamia, waizililia yala madji, waiuwe ngamia ifu, فدمدم عليهم, Mnyezi Mungu hawaheleya usiu, Mungu hawaheleya usiu, فدمدم عليهم ربهم, Mnyezi Mungu mfaume wahawo hawaheleya usiu, بذنبهم, hele dhambi walifanya ilo wauwe ngamia iyo, وطغياها, no upotefu waufanya owandru wahe kaumu Thamudu, wo upotefu muyi waufanya unu, بطغواها, ho utuko upotefu waufanya, فكذبوه, wakadhibisha waharaya Mtrume Swalihi, wafanya izo wakahandza, فعقروها, wauwa ila ngamia, wamba karitsi mhara, wola muyi ndo yahenda, harumwa yola bandi utsura mndru yaimiliwa, yenda afanye ba ngasi pvanu, فعقروها فدمدم عليهم, sha le baya Mungu hatsowereya piya. Mungu kadjereya wola Kudare bin Salif ayeshe, yo nde problème. Ra wala wakapvala wadaza, ro warongowa, ro watsurongowa, فدمدم عليهم. Mungu hatsowayera le baya, wontsi piya. Reka udaza, reka kudjadaza, Mungu hatsowera piya. فدمدم عليهم. Mungu hawera le baya wontsi piya, بذنبهم, hele dhambi walifanya, وطغياها, no upotefu waufanya, wangamia, wapoteya. Iyo nde maana pvoko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapvuwe daika Djibrilu alayhi salam, yende yangamize mdji, hakenda yangamize mahala, hende haparisa mndru fundi, nguswali, ngusomo. Ye daika Djibrilu hamba, ya Rabbi, e Mnyezi Mungu mtukufu, أنهلكهم وفيهم رجل صالح, e riwangamize, na pvo ngapvo mndru uswali ufanyo ibada, riwangamize haudje? Na wola nguswali, etsikere karivukisha wola. Mnyezi Mungu hamwambia ukana, به فابدأ, utswandrisa ule swafi ule aswaliyo ule. Sababu ndini? Hauka ngutso swala yeshe, nguono wandru kwatsu swali katsuwambia, wandru ngwano mvinyo katsuwambia, wandru kwatsu fanya djau katsuwambia, tsotrende umwandisize. Haukana ngwandzo andje mbepvo na yeshe, na izo kazikiri, ngutso djandziza yeye andje mbepvo na yeshe, ukapvo yende yasoma ngudjuo, ngudjofanya ze ibada yeshe, sha katsuambia wandru, basi yapvo natsotrende andje mroni. Subhanallah. Na pvo ze ndrongo izo ngizo malahoni, ngudjo parisa mndru nguswali, sha katsina haja na wandru. Ngudjo amba, apvo basi, wandru kwatsu swali kana usubutu ambe kamswali. Ana, kana wambia, yapvo dje, wambie, eka waishiya ndizo kwadjo ishiya basi. Ambeza, kudjambilwa uwa force, tso wambia. Eka uono e mwana, mwambie mwana, ambie mdrume, ambie mdrumshe, wambie wandru. Izo wandzani waho wambie, utsutsu amba kapvo ngodjuo ngoswala weshe. La, la, hari ngotsofanya ibada weshe. No kena ukiri. Haizo ambilwa, trende wandise yeye, ba pvo ngutsoandza andje mbepvo na yeshe. Na pvanu ye dini inu, ketsoandza mdru akene roho ya égoïste. Mdru atsikane égoïste, mdru atsikane roho tsaila roho mbi, uka mdru atsodjandziza yeshe, atsofanya yeshe. La, la, ngandzo ze ndjema, wandze, wandzize mwananyaho, wandzize mdrumshe waho ze ndjema. Eka ngofanyo ndjema, ambie mdrumshe waho yafanye, wambie mdrume waho yafanye, wambie mwana, wambie mwandzani. Sha uka ngotsoandza ufanye ze ibada weshe, undje mbepvo na weshe. La, iyo tsi ndjema. Haizo, Mnyezi Mungu hamba, فدمدم عليهم. Mnyezi Mungu hawapvesheya le baya wontsi piya, hawaheleya usiu wontsi piya, فدمدم عليهم بذنبهم, hele dhambi walifanya ilo wauwe ngamia, بذنبهم وطغياها، بذنبهم, no upotefu waufanya, ولا يخاف عقباها, ngiyo na tafsiri mbili, isheleba yo nde aya ya mwiso, ولا يخاف عقباها. Raha nidja tafsiri aya mwiso iyo, wakati bakisha na 1 minute, inshallah taala, ngarombo Mnyezi Mungu ka haraka pvo ridje randise ze mihadhara, ba tsono, nga wandru watsungo fanya darasa na mihadhara wanawashe, mashallah, wahemize darasa, tsono wanawashe, apvasa ngwatsungo fanya video na video, ambo kari pvanu ngarilindao ze mihadhara za fundi ridje rende, inshallah taala, ngarombo Mnyezi Mungu ka tsi hale yapvo, tsi hale yapvo ngaridjo andisa ze mihadhara eka Mungu hapvendze, endi, esanga, na mwentsi le fidjo, ba pvo, inshallah, kazitsi hule eka Mungu hapvendze, mwentsi le fidjo, ngaromba Mnyezi Mungu ka ze mihadhara zidje zandise haraka yapvo, sha karitsudjua, Zo pia ngezo Mungu djuka, endi, ye mihadhara ngedjo handisa ndahu, yenda hu ye mihadhara djo handisa. Ngedjo hudja tsi hali apvo, metsile fidjo, إن الله مع الصابرين, watukufu. Ndrongo swibra, ndrongo kheri, ndrongo swibra, mtsikane fidjo. Haraka, haraka, kena baraka, jamani, bwana. Mtru akikwa na haraka, kuna wantru wana haraka sana, wakiuliza, "Shekhe, lini bwana, shekhe, vipi, shekhe?" Jamani, haitakiwi haraka, haraka, bwana. Rapide, rapide, pas de baraka, bwana. Ngapvo ndro kongo atsungo tafi, bo fuwe pvanu dje, pvanu dje, bo fuwe pvanu dje, pvanu ndiye, na mwatsile fidjo, ze mihadhara ngazidjao, mwatsile fidjo, ze mihadhara ngazidjao, ngazidjo fanyilwa, inshallah taala. Ye ngaridjo handisa ndahu, mwatsile fidjo, watukufu. Ye ngarandiso ndahu ze mihadhara, ye Marseille, ye Paris, ye Lyon, ye La Réunion, ye Maore, ye Dubai, na mwatsile fidjo, ze mihadhara ngazidjao, wo umra ngaudjao, ngaridjo dungana nda harimwa wo umra, inshallah taala, ze umra, ze mihadhara ngazidjao. Yendi, ayi, pas besoin de yendi, pas besoin de demander yendi, yapvo, la hawla wala quwwata illa billah, mwatsile fidjo. Naam, hayizo, na hwendelea bo watukufu, inshallah taala, tsi hali apvo, ngazidjo mihadhara, ngazidjo handisa tsi hali apvo. Endi, mwatsile fidjo, mtsi, naam. Hautimize aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukana ولا يخاف عقباها. Iyo ngiyo na tafsiri mbili, harimwa aya. Ili ridjo utowe Fatiha, ولا يخاف عقباها. Ye tafsiri ya yapvo mbili. ولا يخاف عقباها. Mwenyezi Mungu hawangamiza, haukaye katsureleya omwiso ini zidjo udjiri katsina haja na mndru. ولا يخاف عقباها. Mngu katsi mhara na mndru omwiso haina zidjo hudjoka omwiso, bahi Mngu katsureleya. Izo adjo ufanya ndizo katsura mndru, uka omwiso ini zidjo hudja yende mfaume. ولا يخاف عقباها. Yo nde tafsiri ya mwando. Katsuhura Mngu, ولا يخاف, ngefumbao Mngu nde tafsiri ya mwando, ولا يخاف, Mnyezi Mngu katsureleya عقباها, omwiso haina zidjo hudja, ngudjo pveha le baya lahahe, ngudjo angamiza wa uyandzao, ngudjo pveha le baya lahahe, yangamiza wa uyandzao, ba Mnyezi Mngu katsi mhara, wala ye kari mndru, haina zidjo hudja omwiso, Mngu nde Mngu, mnye nde mfaume ye ufanyo izo yandzao. Ye tafsiri ya pvili, ولا يخاف عقباها, c'est le deuxième tafsiri, ya uka wola ya uwaye ngamia, haka ufanya zila, hauka katsi mhara no mwiso, hamba ngamna yuwe, hoka mi ntsi mhara na mndru. Mndru fanya idjo ka urongowa na rongowe. Subhanallah. Wale hadisi. Kwa wale hadisi yao. Yaani, harongowa pvahe, wola mradji, wola ya yuwa, wola Kudar bin Salif, Uhaimar Samudu, pvahe hamba katsi mhara, hamba mna yuwe, kanganyi wahara, basa mdjo nda na yuwe, mdjo nda mkabili, mdjo mkubali mndru hadalwa. Ani yo, hama nda pvasa mathalani, wale hadisi yao. Hama nda pvasa, ngodezis, eh? Hama nda pvasa, mndru kutsambe fundi wola mi amna mkabili. Wala be kutawa, amna fundi fulani mo mdjini wola mi, halafu wake mndru pvala be mi nde wona mreme mbe. Basi, ngutsanza djitole kamna mreme mbe pvala nihonese. Ewe, ewe, ntsi mhara, yaani, wala ikatsi mhara. Wandrongowa watapvasa uhambwa nde أبناء إبليس. Ndo wana wa shetwani, wo kwatsina wazirao. Kwatsina wazirao. Haina wadjo fanya ndizo. Wala kwatsureleya omwiso. Kwasireleya mwiso, ka pvanu mwiso madjitso, pvanu mwiso hasara, pvanu mwiso ngapvo mndro, pvanu ngapvo jahannama, pvanu ngapvo mbepvo, pvanu ngapvo djau. No, no, kwatsina djizo, hayizo hautsaha riwaswili yapvo ngaridjo towe Fatiha, karitsuletsa, o wakati usauhisa ila 22 heures, isa idja, ngaritowa we Fatiha sontsi piya ya haja, Mnyezi Mungu arinike ze haja zahatru, Mnyezi Mungu arinike ze kheri, Mnyezi Mungu arinike ze baraka, Mungu arinike maesha mema, usiku wa leo rikaya pvwadzima na والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها, ngamiswiri uka nyontsi piya mmono eladha yahe sura inu. Kwela undrao. Iyo question mwisoni, randzo mwando. Haina mndru ya sante ishiye surwa, randzo mwando والشمس, hasante ohu no utukufu wa Mungu, ngamiswiri uka haina mndru ngudjo tapili yarenge video yinu, yapveshe mwananya, yapveshe mwandzani wahe, yaishiye ladha ya والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها, mengoni mweze surwa, Mtrume yadjwambiya Muadh bin Jabal uka eka ngoswalizo la esha, mndru ndo soma والشمس. Mengoni mweze surwa, Mtrume yadjohandza yazishiye oharimwa ela esha. Hambiya Muadh uka eka ngoswalizo, mndru soma ela esha, nde la esha, la prière de la esha, eka ngoswali ela esha, mndru soma والشمس وضحاها, urudi utseme, usome والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى, hayizo watukufu wa kheri wa djamalifu, o usiku wa maudu, ngaridjo honana pvwadzima ne surwa yambwao عبس وتولى. Ya salam. Yedjo rate, ngudjwambilwa zo hadisi. Maudu nde sura yambwao عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. Ngapvo habari bo watukufu harimwa isura yambwao عبس وتولى. Eba nde umwandoni, eba ndo pvohari, eba ndo mwiso, ebe ladha ngiyo ndapvapvi. Izo ntsumwambiani. Ngaridjo hona na maudu harimwa etafsiri yahe sura yambwao عبس وتولى. Hata mpaka ndapvo naritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri. Wananyasi walio Bushini, ikao ngapvo wandru harimwa nyi ikao wawasaidia, ngwashukuriao, wale ikao ndo wawasaidia, ngwawashukuriao. Tsiwambia wafanye dua yahawo ye mfumtsanu, haizo yapvo ngwadjo ufanya mfumtsanu, haizo wasao ngwashukuriao, leo mfumraru, maudu mfumne, e mercredi, ngwadjo ufanya edua yahawo. Tsiwambia, uka e mercredi, awe jeudi, ngamdjo ufanya edua hanyu, yapvo eni djo shinda, aishinda yawasaidia, ndizo, edjo wahi maudu mfumne, ngudjo djua, edjo wahi mfumtsanu, ngudjo djua, haizo tsiwambia, ngwadjo ufanya ila dua yaho wandru ikao ndo wawasaidia, wafanye kiyamu laili, hau waombele ya dua, ngwadjo hifanya edua yahawo iyo, yaombele wandru ikao ndo wawasaidia, ngwadjo hifanya ye mercredi pvo masihu, au ye jeudi ushelewa e vendredi. Mercredi pvo masihu, au ye jeudi ushelewa e vendredi. Halafu amdjo wanika ze dua wadjoka usoma, waombele haina mndru ikao ndo yashinda yawasaidia ndrongo. Mwenyezi Mungu arinike za kheri, arinike baraka, hata mpaka ndapvo narone maudu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، نسألك اللهم بأسمائك الحسنى، بصفاتك العلى، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. Ngarihuombao, ya Allah, urinike za kheri na maesha mema na mariziki, uridjaaliye haina mndru wandzo yahundre mndrumshe, udjaaliye yahundre mndrumshe wa kheri na baraka na sitara. Ewandzo yahundre mndrumme, Mwenyezi Mungu udjaaliye yahundre mndrumme wa kheri na sitara haraka. Ewandzo yahundre wana, reka ngena, yahundre wasatsi na zaye, eka katsina, yazaye. Mwenyezi Mungu udjaaliye haina ulo na wana, uwatriye baraka, uwadunze ndziya ndjema. Haina wandzo hazi, umnike hazi ya kheri na baraka. E utsina hazi, umnike, e ulo nayo, umbarikiye. Ewandzo afanye msafara, umsahilishe msafara he ukiri, ya ufanya kheri na salama, yende ho yandzo yendao, yandzo yende. Haina wandzo makaratasi, mapapier, harimwa biro, Mwenyezi Mungu udjaaliye yahundre, ya Rabbal Alamina. Ewandzo yahundre examen, umnike. Ewandzo yahundre permis, yaihundre. Ewandzo yahundre code, yaihundre. Ewandzo yahundre examen, reka ya hazi, reka ya likoli, ka madrasa, Mwenyezi Mungu udjaaliye yaihundre, ya Rabbal Alamina, reka za permis, reka za likoli, haina yandzao yazihundre, haina examen yandzao yaihundre, haina ulo na wana, Mwenyezi Mungu anike fahamu ndjema na akili ndjema, wado hundra za examen pvao. Mwenyezi Mungu udjaaliye urisamihi madhambi yahatru sontsi pia, haina mdzima ndase madhambi yafanya urisamihi, urinike za kheri, urikubaliye ze ndjema, uridunze ndziya ndjema, urihose ze roho zahatru ne madhambi, urihose ze roho zahatru ne madhambi, uridjazize imani na takwa, urihifadhwi ne maadui, urihifadhwi ne ze husuda, urihifadhwi ne matso mayi, urihifadhwi ne masahiri, urihifadhwi ne mazetwani, ya Rabbal Alamina, udjaaliye randzani he dini inu, uridjaaliye rike majirani wa mtrume mbepvoni. Haina ulo na mwananya au fami au mndru wa djamaa yafungwa ulo prison, Mwenyezi Mungu umtowe harimwa ze prison yaliyo izo. Mwenyezi Mungu urinike za kheri na baraka, Mwenyezi Mungu urihifadhwi ne maadui, urinike mwiso mwema, uribariki, urisamihi madhambi yahatru rasiro warizaya. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وعملا ورزقا واسعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا شاكرا، وذرية طيبة، ورزقا واسعا، ورزقا كثيرا طيبا باركا فيه، وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا طيبا بغير حساب، وسهل لنا أمورنا. من أراد منا حاجة فاقض حوائجه، ومن أراد منا سفرا فيسر له في سفره، ومن كان منا مريضا فاشفه يا ذا الجلال والإكرام، وألف بين قلوبنا وارزقنا شفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، واسقنا بيده الشريفة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.